Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja uggwá cáyeri torjuma gorim, base, realityr uore base, zindigir realityr uore base, ar hás gori añár personal tojruba o, experience o, personal experience, personal experience ar zati tojruba. Hás gori añár nizor tojruba o yián, nizor uore góthi giyé goi de, nizor zindigir mazé wakiya óiye de, endilla tojruba o cáyeri ibár mazé goilla. Ar insánor realityr uore, real lifeor uore mane ki, based cáyeri ibá. Honó ekkán zinis zehón realityr uore based ó, yián nizor zindigir mazé mamala óiye, ór ín loiyóre zehón fit ói zagói, borabor ó yián dile de demagor mazé beci lagi zagói. Sei tolla cáyeri ibá torjuma gorí de beci zoruri, mani zarar bútore mani e zinis yián fa za, zinis yiánottún úñciyar ói zaibo óile. Ar noóile nuksanot fori baade úñciyar ónor mazé honó faida nái. Faida otónor zetúnor mazé nuksanot foribar agottún úñciyar ói giyé goi, nuksanot foribattún basi faijjé. Yián óilde soturai salaki. Nuksanot fori baade duk tokolif faiyóre e thaimor mazé úñciyar óile ar faida nái. Tolla agottú úñciyar óibolla. Añár tu, añár uore to zargói. Bout giyói, bout zargói. Te yián tuáñrare hoi dile tuáñra agottú úñciyar ói zai fariba, yiánottú basi tái fariba. Hálake añí basi no fari. Tolla úñciyar gorí diddi. کسی کو درد دے کر کبھی خوشیاں نہیں ملتی، دل دکھانے والوں کو کبھی دعائیں نہیں ملتی۔ Cér ei zibá forir, cér ibár nam óiye de rubai. Rubai mani sair lainor uggwá cér. مت کرنا اہنکار کبھی اپنے اچھے وقت کا، زندگی میں حالات بدلتے ذرا بھی دیر نہیں لگتی۔ Sair lain, sair lainor uggwá cáyeri, ibár nam óiye de rubai. Te hoóde mani óiye de ki, کسی کو درد دے کر, honókkere duk diyóre, tokolif di. Dord mani óilde pain. Inglícor mazé pain no hoó né, pain. Honókkere pain di, pain donor, dord donor motolob óilde honókkere duk di, honókkere tokolif di. کبھی خوشیاں نہیں ملتی۔ Honódin kúci no mile, kúci fa no za. Tuñí ar zonoré duk diba, nize kúci táiba, honódin no yián. Yián honódin kúci hásil gorí no fariba. Etolla hoódde ar zonoré dord di, ar zonoré pain di, ar zonoré duk toklif di, honódin ki gorá no za? Kúci no mile mani honódin kúci hásil gorá no za. دل دکھانے والوں کو کبھی دعائیں نہیں ملتی۔ Ze maincé ar zonor mani dilor mazé ki diyé, zohóm diyé, ar zonor dilor mazé ferecani diyé, íba honódin ki no fa, ar zonottún dua no fa. Hóraf manúic zune ar zonor burai goré hámica, ar zonor nuksan goré, ar zonoré tokolif de, íbaré maincé dua dibo né? Ducmoni nái de íte uddúa dua no dibo manúic íbaré dua. Honókiyar loi ducmoni nái, e maincé foijjonto manúic íballa ki no goríbo? Dua no goríbo. Tolla hoódde ar zonoré tokolif dile, ar zonoré tokolif doinna, ar zonor dilor mazé ferecani doinna, mani ar zonoré tokolif doinna, ferecani doinna, íbattún ki no fa, íbaye manúic íbaye oinno maincór dua no fa, mani dua hásil gorí no fare. Maincé íballa dua no goré. مت کرنا اہنکار کبھی۔ Ahankar hoóde tokobburi, borai, fohór, proud. Hoóde honótte borai no goríba. مت کرنا اہنکار کبھی, honótte borai no goríba. Rubaiyit mazé ibá óilde third line. Third line zibá asé, íba óiye de nosihot. Yíanor reza laibó de fourth line, sair nomboror line ibá. Etolla hoódde, مت کرنا اہنکار کبھی, honótte borai no goríba, honó din, honó thaimot, honó cómot, honótte borai no goríba, اپنے اچھے وقت کا, nizor ze mani progress or mazé asó, nizor hálot sóiyi asé, nizor átor mazé thiañ foicá asé, don doulot asé, nize kúcir hálotor mazé asó, yíanor honótte borai no goríba. Hoduggún manúic asé de, thiañ foicá zehón átor mazé aái zagói, íbaye maincóre manúic bóli no buzé, goriboré insán bóli no buzé. Ene íbattún aró foicáwala maincóre íbaye manúic bóli no buzé. Te íbar dhoilla foicáwala manúic, íbattún aró foicáwala maincóre zodi manúic bóli no buzé de óito gile, nizoré nize dhoóñr hoilé ebar íbaye goriboré keén goribo fán lager. Banglar mazé uggúa hotá asé, Banglar mazé uggúa bocon asé. ডালিম পাকিলে নিজে ফেটে যায়, ছোট লোক বড় হলে বন্ধুকে কাঁদায়। Banglar bocon íba. ডালিম পাকিলে নিজে ফেটে যায়, ছোট লোক বড় হলে বন্ধুকে কাঁদায়। Dhalim asé de anar, anar bóle fagilé nize nize fári zagói. Hóde endilla cóñço luk mani gorib manúic, gorib manúic zará ar hoduggún asé de cóñço luk mani zará hándani manúic noó, gorib manúic dóro, gorib manúic zodi tuañgor ói gile goi, íbaye goribi hálotor mazé hoduggún dustó ahbab no accíl, bondú bandób no accíl, únoré ar manúic bóli no buzé. Únor sugór faní zare. Etolla hóde hákiki amir, hákiki tuañgor manúic uibá, hákikotor mazé tuañgor manúic, hákiki tuañgor manúic. Hákikotor mazé foicáwala manúic, hákiki foicáwala manúic uibá, zibár dháhottún uggúa gorib manúic tíaile, gorib manúic íbattún yián ehsas no de aññí gorib, íba tuañgor. Endilla ehsas no. Íbaye íbaré ehsas yián óito no de. Íba óiye de hákiki foicáwala manúic, hákiki tuañgor manúic. Ar zehón gorib manúic zehón foicáwala ói zaibou goi, cóñço manúic, cóñço manúic mani behándani manúic zehón foicáwala ói zaibou goi, íbaye nizor apna fuañijja, aijja, egana guccí zun asé únoré fottí hotá hotá, fottí minite minite, fottí sekene sekene, fottí thaime thaime, mani every moment, yián buzái dibo de, aññí tuáñrar uore, tuáñra añár nise. Aññí tor uore, tui añár nise. Aññí kamiyab, tui feluar, tui nakam. Aññí tottún aró kimoti manúic, tui añáttun aró nisor manúic. Yián fottí mani momene momene buzái dibo. Kessú hotábattáraye buzáibo, kessú ham horose buzáibo. Hámica hotáye buzáibo na, hotá nái. Hame hozzoyó buzái dibo endilla gorí. Tui añár sámme kessú no. Tui añálla kessú no. Aññí foicáwala manúic, añár mortoba asé, tor mortoba nái. Yián buzái dibo hámica. Etolla rubair mazé third line, tin nombor line zibá táke, íba beci important táke, íbar mazé nosihot, ufodec, íbar mazé advice, advising in táke. Etolla hoódde nizor tuáñr hálot bála ari ehón, tuñí foicáye horíye, mani gar rote bole saridike, sarimikká bála ari, lekin yián loiyóre ki no goríba? Borai no goríba, yián loiyóre ohonkar no goríba. Yián loiyóre proud, tokobburi no goríba. Kiyá? Rezalt ki? زندگی میں حالات بدلتے ذرا بھی دیر نہیں لگتے۔ Zindigir mazé hálot bodolibálla ek fúçaó deri no lage. Sekenor bútore, minetor bútore, góndhar bútore, ek dinor bútore, ek haftar bútore, ek macor bútore hálot bodoli asmanottún ekkuare foriyóre zobinot aái zagói. Asmanottún ekkubare foriyóre hoçé zagói, tahátor sára zagói. Hóde zindigir mazé hálot bodolte deri no lage. Ehón baccá, ehón fokir. Ek zobanar mazé ki óiye? Tuáñrare aññí Saddam Husenor mesal di. Saddam Husen ek zobanar mazé dictator, Raza ókkolor bútore uggúa diktétar raza accíl. Irakor manúice tor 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 hafitó Saddam Husén en hoilé. Fura duniyair maincé Saddam Husénoré uggúa mani cókticali, takotwar raza hísabe sintó. E Saddam Husén gañtor bútorottún mani kuñccó niyalaiyé fán niyalaiyé. E Saddam Husénoré duniyairé dahái kurbanor din binna maincé kurbanor nomás foitto zaibálla toiyari gorédde e thaimor mazé e Saddam Husénoré ki diyé? Fáñci diyé. Hoçé raza, hoçé ziyólor hodi ói baade ki háiye? Fáñci háiye. Yián kiyólla? Ze thaimor mazé Saddam Husén raza accíl, third line. Ze thaimor mazé Saddam Husén raza accíl, íte insánoré insán no buzé. Manúicoré faik focú zanuaror moto maijjé. Ítar militeri lagai di manúicoré zanuaror moto maraiyé. Musolman óile musolman, zalem hoó de íba musolman ók, gair muslim ók, yián honó hotá nái. Beca beci manúic mair háiye Saddam Husénor átot. Akérottún ki óigoi? Hálot bodoliyóre ek zobanor raza ar ek zobanor aiyóre ziyólor hodi ói fáñci hái giyé goi. Mesal didde yián duniyaiye zane de, étolla mesal didde, honó misá hotá to no hoóir. Étolla hoódde añárgán sói añárgán. Añár sairó mikká lain thík, ham asé, hamottún tur ham gorír, foicá aiyér, kene bec aiyér, kene hom aiyér, sairó mikká gar rote bole, sairó mikká thík asé. Hotát maze sekenor bútore eksiden ói giyé garir, rasta far óir. Yar baade ki ói giyé goi? E hospitalot zair aiyér, zair aiyér, boiça nizor hálot rikobar óite mani thaim laibo. Ek zobanor rote bole solo firidde manúic. Ehón ki ói giyé? Áñçite lori dóra forer, lengai lengai áñça forer, ekkena gorí áñçile mani hoddúr zaiyóre zira forer. Ek hafta foijjonto neçattú uçí no fari, e hañtottú e hañt ói no fari, ar zonottún dóriyóre e hañt gorí diyé de, éçe yó sikkara foijjé. Íba hoóde ki, hálot bodolte ki no lage? Deri no lage. Seken, minet, din, mac, inor bútore hálot bodoli zagói. Tóile ceer abbar fori fúnai, کسی کو درد دے کر کبھی خوشیاں نہیں ملتی۔ Honókiyaré tokolif di, ferecani diyóre kúci hásil gorí no faribá. Zindigir mazé cúk cánti hásil gorí no faribá. دل دکھانے والوں کو کبھی دعائیں نہیں ملتی۔ Ar zonor dilor mazé zohóm di, ar zonoré tokolif di, ar zonoré duk di, honódin ki no faribá? Dua hásil gorí loi no faribá. Zaré duk diyó íte to dua no goríbo de no goríbo. Zaré duk no do, tuáñr loi zar loi honó talluk nái, íte yó tuáñlla dua no goríbo. Hobo de íte hóraf manúic. Musibotot foille aró ki óibo? Kúci óibo. Íte hóraf de tolla musibotot foijjé de. Ítar hásolot hóraf de, ítar ham horos hóraf de, íte manúic hóraf de tolla en hoibo aró ulda. Dua gorí, dua do no goríbo. مت کرنا اہنکار کبھی اپنے اچھے وقت کا۔ Nizottú thiañ foicá rot bol asé de ínor honódin ki no goríyo? Borái no goríyo. Kiyólla? زندگی میں حالات بدلتے ذرا بھی دیر نہیں لگتی۔ Zindigir hálot bodolite furó deri no lage. Ze honó thaimor mazé hálot bodoli zagói. Ehón raza, ehón fokir. Assalamu alaikum.